Fidèles téléspectateurs de Savane TV, bonjour et bienvenue à ce flash d'information. Le Burkina Faso s'apprête à se doter d'un centre de formation à la dialyse. Le ministre de la Santé, Robert Kargougou, accompagné de son homologue de l'enseignement supérieur, Adjima Thiombiano, a procédé hier à la pose de la première pierre de l'infrastructure au quartier Tengadougou à Ouagadougou. Estimé à plus d'1 milliard de francs CFA, ce centre contribuera à renforcer les capacités de prise en charge en dialyse tout en formant du personnel qualifié dans ce domaine. Selon le ministre Robert Kargougou, cette réalisation est le fruit d'un partenariat avec le consortium Nipro Sibiri Biomedical Service. Elle est offerte sous forme de dons au Burkina Faso. Je voudrais exprimer ma joie de voir la vision du camarade président du Burkina Faso qui a initié ce programme. Ce programme montre l'unité entre les citoyens. C'est inspirant et aussi instruisant. Ce sont les propos du président burundais Évariste Ndayishimiye après avoir visité hier lundi 20 avril dans l'après-midi le site de production de pavés de l'agence Faso Mebo ainsi que le boulevard Thomas Sankara. De son côté, le directeur général de Faso Mebo, le commandant Zoudnoma Ahmed Sakandi, a souligné l'engagement des Burkinabés sous l'impulsion du président Ibrahim Kaboré, pardon, Ibrahim Traoré, à construire eux-mêmes leur développement. La ministre déléguée des Affaires étrangères Stella Eldine Cabré a lancé hier 20 avril 2026 les conférences panafricaines de l'Institut de développement de la diaspora africaine, réunissant plus de 400 jeunes du Burkina Faso et de la diaspora. Placées sous le thème du rôle de la jeunesse dans la libération de l'Afrique, ces rencontres visent à renforcer les liens panafricains et à valoriser l'engagement des jeunes. La présidente de l'ADI, Arikana Chihombori, a souligné l'importance de donner la parole à la jeunesse, tandis que les autorités ont insisté sur la nécessité de traduire le panafricanisme en actions concrètes. Ce flash info est terminé. Merci de l'avoir suivi. Tout de suite, le flash en mooré avec Suleiman Sanfo. Au revoir. Savane Media getba ne woto wakati tɩ wakat le piime kodo tɩ nan dɩk d zamana kiba koes ne moroto n taas yãmba tɩrga tao-tao ne toolem d na talla taab n kẽngsa ne Burkina Faso tẽn-gãneg wotone tɩ Burkina Faso kala rasem sẽn wat wotone b na n paama log to yik-kãsenga n get sã n yaa ne yam-biisã bãa yelle kɩtame tɩ sã n yaa ne min sẽn ning sẽn gete laafɩ wã yelle Dr Lucien Jean Claude Kargougou b zẽk b naor na n zĩnd zĩigã pʋgẽ wotone tɩ b reglg pipi tã koeemde n na yɩl n tɩ log to rɩɩra tõog n paam pidsg wotone yɩ wakat me tɩ sã n yaa neb tʋʋmd n taaga min sẽn ning sẽn gete lakol karen-bi-bõonegã yelle a Gima Tõmbiano bãmb na n zĩnda zĩigã pʋgẽ n tõog n maan b teelg buud toor-toore la yam yãkrã yaa na yɩl n tɩ laafɩ zembal woto tõog n lebg wã sã n yaa ne yam-biisã bãa wɛɛngẽ wotone na n yɩ wakat me tɩ log to yik-kãngã sã n mensa wotone a na n waa ne bãngr buud toor-toore bãngr sẽn na n dɩk n taase sã n yaa ne log toɛɛmbã wotone yeelame tɩ yãgd yaa sẽn tũ ne yãagr buud toor-toor sẽn kẽed ne sulaka tɛk zood wɛɛngẽ n sõng wotone tɩ Burkina Faso na n paame sã n yaa ne kũ galengã woto sẽn yaa log tor yirã sãn-biisi na kell n kẽngã taoor n tʋg n wilg yãmba tɩ sẽn kẽede a ne Burkina Faso wotone Burundi tẽng rãmb wotone b zẽka b noore n na n zĩnd Burkina Faso kaane Burundi tẽngã taoor soab sẽn zĩnd Burkina Faso ka n paam sõsg wotone ne Son Excellence Capitaine Ibrahim Traoré b zẽka b noor wotone na n zĩndi Faso me ba tʋʋmã taoor wotone n maan pẽgr buud toor-toore zĩig pʋgẽ wã b na n leb n zĩndame sã n ne so-kẽeng ninga sẽn yaa Toma Sankar sora wotone na n yɩ wakat me tɩ b sẽn zĩnd zĩigã pʋgẽ wotone wã sã n yaa ne Faso me ba taoor soab wotone yaa zood commandant zood nooma Amer Sakande a na n pẽgame sã n yaa ne président wã sẽn maan yam yãk n ning wotone n yi Burundi tẽng woto n wa na n maan bãmba teelg buud toor-toore a ne fil buud toor-toor wotone wã yeelame tɩ d sã n na n maan tẽegre yaa avril ki wara sẽn pisiibu la b sẽn tĩm bogdg wotone tɩ b rɛɛgba sɩlg yiri n na yɩl n tɩ b tõog n paam tɩ zooda yɩ sõmbo yaa wakat me tɩ sã n yaa ne commandant ning sẽn gete Faso me ba yelle commandant zood nooma Amer Sakande a na n kellame n maan boole Burkinbia fãa gill kɛpɩ tɩ b tõog n paam yãabo la b tõog n paame yãagr buud toor-toore sẽn tũud ne tẽngã naaba Son Excellence Capitaine Ibrahim Traoré sẽn wa ne yãab ninga tɩ yaa rẽnd na n kɩt tɩ tõog n met d ba yirã b sãn-biisi d na kẽngame n tʋg n baas d sebrã tɩ sẽn kẽede ne mins ning n get zak pʋgẽ vʋɩem na tõog yɩ sõmbã yeelame tɩ Estela ministre Estela Eldin Kabre Kabore nin-kãngã soab n yãlsa wotone avril ki wa rasem pisiibu 2026 yʋʋmda woto n na n maan tigs kãseng woto sẽn tũud ne tõnd ninsabls tẽngã kaane tõnd neb sẽn n dog we-loor wotone kɩtame tɩ b sẽn maan yam yãkrã woto fãa gill kɛpɩ yaa tõnd ninsabls tẽngã na tõog n me n yidg n kẽng taoore yɩ wakat tɩ sã n yaa ne kʋmb-biis sõn na maane bãmb kobs nas woto. Woto n zĩnd sã ne zĩigã pʋgẽ Burkina Faso kaane tɩ gom zoraag b sẽn tika yaa d na n maana wãna tɩ kom-biisã tõog n paam b soog meng hakɩɩka tõnd ninsabls tẽngã ka yɩ wakat me tɩ b sẽn leb n tɩ gom zuraoogo yaa na yel n tõog n kɩt tɩ tõnd ãdem-bi yalẽ wã tõog n paam waoogre, tõnd kom-biisã tõog n paame yasr zĩig wotone. La sã n yaa ne tʋʋm noor ning b sẽn boond tɩ adi wa taoor soab wotone wa yaa taoor soaba yaa nin-poaka Ari Kana Sion Bori nin-kãngã soab na n zẽka koeese a na n pẽgame Burkina Faso rãmb sẽn tar yam yãk ninga sẽn tʋɩɩda mins ning sẽn get zak pʋgẽ vɩɩmã na yɩ tõog yɩ sõmbã a pẽga zĩ-kãng woto la a leb n na n pẽge sã n yaa ne Burkina Faso goos nema wã sẽn tar yãab ning woto tɩ fãa gill kɛpe yaa na tõoge tɩ tõnd saam-biisã sẽn be we-loorã tõog n paam yaasre. Saam-biisi rẽnd d na n pʋʋs la barka tɩ yaa wã n yɛd kiba koees ne moore sẽn da segd n dɩk n taas yãmba. Wẽnna sõsgd laafɩ.